A masan, tuni tiang ah hun pha ei pia i Pa Pathian lopina chang hen la. Chuleh tuni Sunday School, August tarik 22, Pathian ni a ngaithatute haw zosia a masan la bawn un Jesu min in chibai kan bûk masa ahi. Tun hun ah i thupi ding ahileh, Khanglaite Ngaisak zillai 31na ahi. Hun masa lam ah khan, tekse kum upate haw ngaisak ding thu i la zil tau a, tuni hun ah hin khanglaite ngaisak ti hi zil ding i kisa ahi. I Bible châng sim ding hi sim masa leng i nuam a, Jeremiah bung 1 châng 4 leh châng 5na hi sim masa i tiu. Tu'hin Lalpa'n ka kiang in zia gual in thu a hung gen a, sul ah ka hung siam masang ah kipat khan ka hun hiatsa la hi ta'n, la pian masang ah kipat him ah khan namtin kiang ah jawlnei hi dingin ka hung guat in, ka hun suthiangtho chuam la hi tai, ti'n. Chule Tita bung 2 châng 6 leh a pat châng 8 chan sim kit hitiu. Zia gual ma chun pawsal khanglaite chu kisûm thei dingin thu hil in, bangkim ah thilpha lam taphot ah mi etton hi dingin kisiam inla, la thugen ah chun la lunglut zia leh la titakna a kilat a, la paukam le demkailo ahi ah, langkhat lam ah pangpa chun la chung ah thuphalo himhim gen ding a neilo a, a mualphona dingin, ti ahi'n. I Bible châng simteu Lalpa'n malsawmsak hen la. Tun hun a i zil lai ding ahileh gen tâksa gual in khanglaite ngaisak ti ahi. Tulai khawvel khantona dungzui in i gam a changkâng a, khawvel ah hin thil thak thak a hung suak in a hung pawtdok a, zia tawh kiton ah chun khanglaite hi a sukha masa pen di aw ti hi i ngaidan ahi. Bangziak i ti leh khanglaite hi tamtak in khawvel thil changkâng dungzui hin amau hi adjustment, amau leh amau a kisiam lem thiam ua, amau hi a nawtkha masak sek ahi. Zia gual ah chun khawvel khanto dungzui in kochuam lam ngaisak lona, ahiloleh mahni duh têlna chuam chuam a hung tam tâk ziakin, khanglaite haw mahni dei lam lam ah a chia tâk ziak un, tu hun hun ah hin zia chu hezing kawm in khanglaite hi ngaisak a poimaw ui ti zil ding i kisa ahi. A masapen ah chun i gen nuam ahileh, tulai khawvel leh khanglaite ti hi point pakhatna'n i gen masa nuam ahi. Tulai khawvel i ti hin chu a huap zau a, a huap lian ma ma ahi. Ahinla khanglaite haw thilpha bawl tamtak um zing lai un, khanglaite haw hi ngaisak a poimawna lam uh hi tuni hin vak en leu hen ti i nuam ahi. Khanglai tamtakte chu mahni nop dan dan a um zo ta, hinkhua mang zo ta, khawvel khanto tawh dungzui in mobile phone technology, computer haw hung sângto in, ut dan dan a kiho theina, ahiloleh thil chuam chuam etnop bawlnop tamtak hi chun i hinkhua i lungthim uh a la mang zo ta. Zia khel ah chun zia technology sân dungzui ah chun chitna thepna a sân dungzui in khanglaite lungthim haw le a kikhel sek uh ahi. Khawvel ah thil thak um dungzui in amau le thil thak het nuamnate a nei ua, chuleh thil hi patep nuamna, test nuamna leh vak hisin nuamna hi khanglaite lungthim ah hin a um zing in, zia gual bawk ah chun a hinkhua chule ti gual chun a la mang sek uh ahi. Zia gual chun khanglaite haw hi tuni hun ah hin amau hin khawvel nopna pâkzu chawp in, a nop dan tak in hinkhua mang in, zu leh sa khamna thei drugs i ti haw leh numei pasal a thanhuinate haw hile Pathian in khawvel ah a deilo pen, gitlona sualna lian pen ahi ti he zing maleu le, zia thâng ah chu awk in a bawl zing ui ti hi tulai khawvel ah hin a mu thei ahi. Zia tawh kiton ah chun kochuamte haw hinle khanglai tamtakte ti gual a umte haw hi amau puidok ding ah chun mawpuakna lian tak i nei ui ti hi a kilang ahi. Kochuamte leh insung ah hin khanglai hi a poimaw ahi. Zia gual bawk ah chun i kochuamte haw hi tunung a Khanglaite siampha ding ah kisinsakna hin bang gual dinmun ah i gam i nam sung khanglaite hi ding ahi tau em ti hi i het a poimaw ahi. Ziak ah chun tulai khawvel leh khanglaite hi nupi papite haw, insung inle kochuam inle a hinkhua uh a umchan uh hetthiampi a, bang gual a puihuai lam dek a pui ding ei diam ti hi hetthiam a poimaw ahi. Chuleh khanglaite hin khawvel ah hin ngaisan ding tamtak a nei u ahi. A ngaisan lamte uh a nungchang uh zil in, bawl in tichun a um uh ahi. Zia kha ngaisan ding diktak a het tâk lo ziak un i nam sung, i kochuam sung, i insung hi a buai zo ta ahi. Ziak ah chun thak tak mai a khanglaite ngaisak a poimawna hi tuni a hi kizil ding i hiu ahi. A panina ka gen kit nuam chu ahile, kochuam leh insung a khanglaite hi ngaisak a poimaw ui ti ahi. Kochuam leh insung a khanglaite ngaisak a poimaw ma ma u ahi. Insung tamtakte chu et a hin khanglaite haw umchan hi puakna ta um ahi. Bangziakin ti le an nêk hun le kibang talo, imut hun le kibang talo, utdan le kibang talo, nop dan dan a in i mang zo tau a. Zia insung a hung buai phat chuleh i kochuam sung leh i khawtâng sung a hung buai sek ahi. Chuleh khanglaite haw hi nu leh pa zahlo in tulai khawvel lunglutna kidem amau thanopna lam in a chia zo tau a. Kochuam thu le zah talo, ahiloleh kochuam lam le ngaisak talo tamtak a um zing lai un, i gam sung, i nam sung, i kochuam sung hi a buai zo ta ahi. Ziak ah chun tuni hun ah hin insung mi ah hin a masapen in khanglaite haw hi i ngaisak a poimaw ahi. I chate dinmun hi bang dinmun a ding ei ding aw, kua tawh kivop a, kua tawh kipawl ua, bang a sep u, bang a bawl u ei dem ti hi insung a nu leh pa in het a poimaw ahi. Chuleh nu leh pa tamtakte haw'n insung chawm in sum leh pai law in nasêm in gim tak ah i kilawh sek uh ahi. Zia chu i chateu khankhua ding gel gual in i la kingai sek uh a. Ahinla i chateu lampi dik a pui man lo in na i sep tâk ziak un i chateu kha lam diklo a la chia gam tau ahi. Ziak ah chun khangthak tamtakte haw nu leh pa'n khankhua a hil lo kidem, ei ziak a nu leh pa ginna lo ziak a ahiloleh amau â ding ah sêm zing ah kingai lai i chate haw a la mangthai gam hi ti um sek uh ahi. Chuleh khanglaite haw hi hetnuamna, bang i ti dem, chitna leh thepna leh khawvel a hi pen, minthanna haw a nuam sek un, ziate chu del in a tai sek un ahi. Ahinla a tawp leh buaina la tuak sek tho tho uh ahi. Zia khel ah chun dan a gen ta gual in khamthei ate, nêk leh châk, chêp leh muam ate haw kisubuai in, chuleh numei pawsal leh thanhuaina i mang in i gam sung hi khanglaite hinkhua in a se zo tau ahi. Ziak ah chun insung a i thak tak mai a khanglaite i ngaisak uh a poimaw kit ahi. Chuleh kochuam in le zia gual bawk ah chun i het ding a poimaw i tunai zillai gendok nuam chu ahile, khanglaite hi tunung a i kochuam leh i insung, i gam sung puitute ding ahi ziak un kochuamte'n le khanglaite nasa tak mai a i ngaisak uh a poimaw ahi. Amau â ding ah hin a genthei ni uh, haksat ni ua panpitu ding a naicha um kochuamte hi pan i lâk thak uh poimaw ahi. Amau in le a lungkhamnau, a gentheinate haw kochuam kingatut thei ding. Bangziak in em i ti leh tulai khawvel ah hin khangthakte haw hin kochuam ngainat sâng in thil dang i ngaina zaw tau a, khawvel thilte i ngaina zaw tau a, kochuam ngainatna hi i nei tawm ma ma tau ahi. Chuleh kochuam demna lamte haw, social mediate ahiloleh thil chuam chuam ah kochuam ngainatnate haw thu bang post bang i um gam tau a khanglaite haw hin. Ziak ah chun tu hun ah hin khanglaite, khangthakte haw hi thak tak mai a kochuam lam ngai thak ding ahi, kochuamte'n le pan i lâk kit ding uh hi thil poimaw tak ahi. Khawvel hun chia zel ding ah chun tunung a i nungdawltu ding uh leh eihaw hinkhua i kalsuan nung a hung zui dingte haw hi khangthakte, tua khanglaite haw ahi ziak un kochuamte'n le thak tak mai a amau tawh kituak a i khangthakte haw hi i etkol ua, pan i lâk ua, lampi pha i kawkmu ding uh hi ti hi kochuamte mawpuakna ahi ti hi i gendok kit nuam ahi. Chuleh a point pathumna chun khanglaite ngaisak ding dan hi gen leng i nuam a, bang gual a khanglaite hi ngaisak ding i hi di aw ti hi point tamlo chan gen leng i nuam ahi. Khanglaite i ngaisak ding dan uh a masapen ah chun kilaichinna, ti dem, kilaiguizopna siamphat ti ahi. Tamtakte chu insung et in hotel gual in i mang zo tau a. I nêk hun u le nop hun hun a ne, nop hun a lum, nop hun a tho. Chuleh, nêk leh dawn hun, imut hun, tho hun a kipat talo ziakin insung khat a chêngkhawmte haw le dei bang a kiho thei talo, kilainat zo talo gual in a um gam ta ahi. Zia gual ah chun mihing hinkhua i mat zing lai in kochuamte haw hinle mawpuakna lian tak i nei u ahi. Khangthak khanglaite haw hi kilaichinna pha tak i siamsak uh poimaw. Amau hi a kikhop u lo, a kikhop hun haw le i hetpi ua, i sep i bawl zosiau ahi. Khanglaite hi kochuamte'n le hotute haw'n a bîk tak mai in bang gual dinmun a ding ei dem a insung uh kan zui leu hen zia hi kilaichinna pha tak i siam uh poimaw ahi. I sep i bawlna le i haksat gentheina le kihetthiam tua, kipanpi tua umkhawm chu kilaichinna siam pha tak mai ahi. Chuleh panina chun doisak ahi ziau latsak hi a poimaw ma ma kit ahi. Tulai khanglaite haw hi doisak ahi dan uh hi i latsak uh a poimaw tai. A diak in insung ah le a poimaw ahi. Insung ah nu leh pa'n le a chate hi a doisaknau, a hepinau, a lainatnau hi a latsak uh a poimaw, a thugenteu, a kamsuakteu in le a poimaw a. Zia gual ah chun kochuamte in le a bîk tak mai in kuama hi mihingte hi ei doisaktute pat kigamla sek lo ahi ziakin, lainat tak mai a, amau i doisaknateu a kikhop hun a le a thilpha bawl ua le pâkchâk ding, chawihoi ding, chawimawi ding, kipâkpi ding ti hi amau lunglut bang a hile hinkhua hi matpi sek ding ti zaw hi hileh chu i doisakna la phat u leh khangthak hinkhua hi ei doisak ui ti hi phat u leh lampi um a, phat u leh siamphat thei ahiu ti hi i mu kit thei ahi. Chuleh a pathumna i va gen kit nuam chu ahileh, a hinkhua ah a thiltuakteu hi hiatpi a poimaw hi. Bangziak in ti le, tulai khanglai khangthakte haw hi haksatna gentheina tamtak ei hetlo in a tuak sek uh ahi. Ziate haw hi a bîk tak mai in nu leh pate haw'n, insung mite haw'n i hetthiampi uh a poimaw ahi. Khawvel khanto dungzui in it leh ngai dei leh awchâkte bang le khangthakte in tamtakte in i nei uh ahi. Ziate haw a hinkhua ah bang gual haksatna a tuak uh hem ti kha i hetpi a, i kipawlnelpi a, i um tampi a, amau tawh i kivop tam ahi'n chin chu amau â dingin a hinkhua ah a lungngai ni ua leh dawn zangkhai ma ma ding hiu ahi. Chuleh kochuam in le zia gual ah khanglaite lungkham beidong ah a um lai uh hin kihong tak mai in amau hi a la welcome in, a la muak in, a haksat niu, a genthei niu, a lungdonnate haw, thagau lam ah a hâtlonate haw tiang tut thei dingin kochuam hile, lamkaite haw hi bit in kihong leu hen khanglai i ngaisaknau ah hin phachuam ma ma ding ei ti i gendok kit nuam ahi. Chuleh a palina, a tawpna ding a va gen nuam chu ahile, khanglaite hi kipawlnelpi ding ahi. A poimaw ma ma khat chu khanglai hinkhua hin gualpawl, lawipawl ahi. Zia ah chun nu leh pate haw'n i chate haw hi tamtak chun kivoppi leh kipawlnelpi haksa i sa ma ma uh ahi. Ahileh tun hun ah i zil lai i zildok nuam chu hileh nu leh pate haw'n le i chate haw hi a dinmun uh hetthiampi a ngai a, a châng leh lawi bang a le pawl thei a poimaw uh ahi. Khawtâng ah le, insung ah le, zia gual bawk ah chun kochuam in le khanglaite haw hi, khangthakte haw hi lawi bang a i pawl thei a, upate haw, lamkaite haw'n le khanglaite haw hi thak tak mai a, ahina bang bang ah i pawm thiam ua, i kihoulimpi thiam ua, i pawlnel thiam u leh hinna thak, lampi thak a chu pui thei ding i hiu. Ziak ah chun khanglaite hi a ngaisak i hiu ti a hung kihet phat u leh i dam sung, i kochuam sung, i insung ah bitna hung um ding ahi. A ziak chu khanglaite haw hi maban ah i kinepnau ahi ziakin i nam sung, i kochuam sung leh i insung puitu ding ahi ziak un, tawp a thil lampi pha i kawkmu a i ngaisak uh hi chun khanglai pha, puitu pha nei ding i hiu ti chu tuni hun a i zil lai in ei zilsak nuam chu ahi. Chuleh tuni hun a hi genkhawm ding pani um a, chu vak tâklang ka tin. A masa chun khanglai hinkhua leh a khawsak phung uh et in, i gam leh i kochuam mabâk uh hi bang gual in i heu em? Tulai khanglaite hinkhua leh khawsak dan, a hin dan uh et in, i kochuam leh i gamsung hinkhua hi bang, mabâk hi bang gual in i heu em ti ahi. Hi chu gen sawn dingin la kingaitua chiat hitin. Chu a panina ding ah chun, insung leh kochuam ah hin khanglaite hi ngaisak tawk in i kihiau em? I insung leh i kochuam sung i khanglaiteu hi a ngaisak tawk ahiloleh a pha tawk in i hiau em ti ahi. Hi chu genkhawm ding kisai tin, i ngaisak dan uh leh phaisak dan uh genkhawm ding kisai tin. Chuleh tuni hun a hi i châng vop ding a i zil lai in ei piak chu ahile, Tita bung 2 châng 6-na hi ahi. Vak simdok a. Zia gual ma chun pasal khanglaite chule kisûm thei dingin hil in ti ahi. Tuni hun a i zildok nuam leh gendok nuam chan chu hi hi. Ka kipâk e.